Azonto. N yɛn chaŋla daa maa liɣiri ka n yaa ti ma ka n chaŋ daa. Oi! Ka wula ka a shuu ŋɔ ti niŋ horrible la? A yɛn contest la the Tamale Central. Shɛ, lala ka a yɛn bɔhi maa? Mi ba nim ka a chaŋ bɔra, ma bi bi a ni chani laɣa shɛm maa, ma lala namda nim maa ka bi pirita. Ka n gba chaŋ ti dana ti piri ya yi dali na ti piri ya, a ku lan yi sambani ni ti laɣa so. Oi, a yɛla kuri lari. Gba ka ŋɔ ka a piriti maa? Ka din nima? Ŋɔ ŋuna a ni piri shɛli ŋɔ ŋuna ka dee ka piri zokuli m-bala. Bee dini m-bala? Shuu, shuu m-bala, shuu. This is uh, what we call a parable one. A a dini ŋɔ din ku jɛm ne timi zaa shuu ŋɔ din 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 jɛm ne tim ʒiya maa di bi tuna a lan piriti. N waya di chɛ ni piriti o n piriya di bi tu ni n piriti o n piriya ya yɛn chaŋla daa maa yaa ti ma niŋ ka n chaŋ daa maa to a baŋ ni a ka niŋ ku kpaŋ maa maŋa bala nimdi waan paŋ liɣiri ka di yina ka zaŋ chaŋ ti da nimdi maa na ti duɣi. Sometimes n discussiri issues di tu ni a deei a understand ma. Yi ti yihi a yɛtɔɣ shɛli a ti nya ka m bamda, to nyin baŋ ni n corrupt m ma. Amaa maa mi ka bɛ daa terminate la n accounts. Government terminated my accounts and nobody was liable to the to condemn it. A nini ni daa di wahala shɛli daa yaɣi ni ʒiya ŋɔ wuhila Tatco 25 years and when I retire what did I get? N ku pahila table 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 clock mini the manufactured uh, gun. Azonto A ni chaŋ pension ka bɛ yo a laɣ shɛli maa, liɣiri a lan daa nyɛ. A mi ʒe yɛri ma n-simiinsili yɛri ma yɛ bumbɔŋɔ yaa, din bi nya ma ni n yɛla mi a yaa kpaŋ ma maŋa n-yihi wa m-pa n liɣiri na nimdi ka n yɛri ma a ni chaŋ ti dana nti duɣi ka ti di. Lala ka n yɛri ma. Eh, Mama Bingi, Mama Bingi. Naam, wumda. Eh, din beni nyɛla Pahi suɣuli m bɔri ni n chaŋ ti yuusi n deei n ATP card n zaŋ n nya n ni nya deei allowance bank allowance na ti deei n ti deei n ti loona ni kpaŋ maŋ nya laɣibihi yi yi ni nya laɣibihi kpaŋ maa maŋ ka a deei a yi chaŋ yaa ka a ku deei maa mi a gba zaa a gba zaa daa bi chɛ economics A yi chaŋ nyin ku baŋ a ni niŋ shɛm gba chaɣiri dee ku baŋ a ni niŋ shɛm nominate nyɛ laɣiri n da shɛm maa kuna. Oi! I'm very very A very zaŋ to a nya n kpalim bɛ ma biɛri shɛli maa. Maa bi baŋ a biɛhigu maa soli yaa. Dallali lala ka n duɣira. N ku kahila kufotunim yina ni n ti niŋ sala niŋ ka a yɛli ma ni n niŋmi buɣim biɛla biɛla. Ni ka a chaŋ m ba Yahaya sani ni n ti da nimdi na. Nimdi maa dabini na, a ti kamina ka m moli saɣim maa n-zali. A ti bi ʒi nimdi kuna. N lan neei biɛɣu ka a yiriya, ka lan yɛli ni m ba Yahaya sani. Wula ka a ku yɛn yiri chani n-chani a lamlam ka ŋmari ʒiri m-pari m ba Yahaya ka daa ti n ku diri bindirigu ka nimdi kani maa? Nyin ka di chɛ kurili ka daa di ka a vi, di ka a vi. Tɛha maa yɛtɔɣa maa zuɣu viɛnyɛla. A mali yɛlimaŋli, we are more or less a refugees which have been abandoned by, by government. Di zuɣu a mali yɛlimaŋli. Naawuni zuɣu. Eh, Naawuni ni, Naawuni ni, Naawuni ni yihi ban yɛn, ban yɛn, ban yɛn fa n-ti ti faako polo. Ka chɛ zuŋɔ ŋuna a yi niŋ dindema ka m bi nya nimdi maa, n ku duɣi. Paɣa suɣulo. N ku duɣi. Hali a chaŋ gba yaa, ma pumpɔŋɔ yaa biɛhigu ni nyɛ shɛm, a chaŋ gba ti bi nya nimdi maa ka nya yura yura. N ni yɛla maa, a ni manage la, a ni nya ka di ka di so ti zuɣu. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa, manage ma. Manage ma. Yɔhindi kura la ka n pun mi, amaa yɔhindi pali shɛŋa lan yɔhindi ma ŋɔ maa. Man mimi ni zuŋɔ di yi bi yina n ku duɣi. A ku di. Ni yɛra shɛm bala a ku di. Aba, aba. Oh, Mama Bingi, I know you. You are not wicked. The international condemn Mama Bingi. Paɣa ŋɔ ku bɔra salima. You go say, you go say I be lady oh. If you call African woman no go gree, you go say, you go say I be lady oh. Oi, Mama Bingi. Aya wo wum ni tie daadaa yila. Oi, ma tiɛli mi soli ni ku yiini ya. Ka ma so kana ti nyɛma ku naɣi gbani. Ma to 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 n tiɛ go yɛli kura. Daadaa ni. Eh, if you say African woman no go gree, you go say, you go say I be lady oh. Ata ma ana mi ni shɛm ba. Oi, Na ba. Ka ti kan ta. Eh, ka niŋ ma bi niŋ ma de ma a pun duɣi. Eh, shinkafa kan duɣi. Gwa. Kwanene, kwanene, kwanene ka niŋ ma na. Eh, that is why always I say Mama Bingi is very, very special. I can't calculate the kind of things that you are supposed to be correlating. You are very, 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 very enterprise. Now, so I'm I'm wum the silmin karangoma din din musulma. Aro wum dele. Aro wum dele. Ana bang de kai kai to abe kai yala. N yala mi wum ma din yɛn nyɛ ti kunkun. You are more than bumper to bumper. Bumper to bumper. Ka You are more bɛ na than kuhu bumper. ma cha n to ko pa n zaŋ bin to ko pa. Oi, shinkafa piɛlli ŋɔ din bɔri ka a dee a a nyula kom maa pɔi ka ka naan ŋubili pa. Ban ti shinkafa maa shee a nyɛ ye. A ŋmaa la a gba ku baŋ. Ka ba n lɛshi maa sangu bee. Igbo say Africa woman no go gree. You go say, you go say I be lady. Oi. N lɛshi maa sangu bee. Eh. Oi. Mama Bingi. Mama Bingi. Na. Shinkafa kuɣa ka a duɣu maa. Shinkafa kuɣa nyɛla a mi yɛn ŋmani maa. Shinkafa kuɣa ka a duɣu maa. E wura ya seemi. Shinkafa kpuli kuɣa ka a duɣu ma maa. Wura shinkafa kpuli Eh, kuɣa. man man ka a gahim kuɣa niŋ kuriga ni m mali tira. Ah. Am I a bulldozer? Or am I a excavator? Am I a grader? You are now on the bois. In fact, you are under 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 confirmation. Now on the bois. Young boy, can now no farmer. Man, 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 Every Ka to to mi kurga velle nzanle ninga ma man yela. Man yela. N deegi n daam, n deegi ayi, n deegi ata, yaa anahi ni ŋuna n ku lan pahi. Ma pun yɛli. Man ka zaŋ kwatira. Am I going to lay a stone kitchen? Di bi nya ma ni. Am I going to construct a development Di bi nya ma. road? Di bi nya ma. This is financial loss to the states. Di saɣim mi. Now who so yɛtɔɣa ŋɔ di chaŋ luɣuli kam. Di kam luɣ shɛli kam ka di yɛn chaŋ di yɛn chɛmi ni kɔɣa. Eh, to ni bɔri ni n yɛli shɛm. Pumpɔŋ ka yɛn ho volume bahi a zuɣu. You are definitely going to leave this. Now so an yi yili ŋɔ. Tankala, ama An yi yili ŋɔ what? Bi pina yɔ yɔ lamni ti buhim mari n yɛla. An deei yɔ gbariŋ maa zaa. An mi an deei yɔ gbariŋ maa di diba la ka n di. Yɔ diba la ka n di. An mi zɔri Naawuni. Din daa chaŋ first pay maa deebu bra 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 de bra put la injection to the pay. Ka ti kɔŋ deebu ka gaa ti explain ta. Ka Ka kana What, what do you do? What do you do? A tam na ti ŋmama ʒiri ka jeegi na In ka fact, ti laɣi shuu in nima. fact, Naawuni yɛn bɔhi, Naawuni, Naawuni, a ti, a ti ti kpiya ku nya alijɛnda, ti ni ŋɔ n-ti yɛn nya alijɛnda. Oh, maa You ku are, nya you are far alijɛnda. from heaven. Maa ku nya alijɛnda. You are definitely going to, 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 to go to Jahannama. Maa ni lee tabisiri nubihi ni napɔnbihi n-duɣiri ka a chaŋ lamlam ka fulaanim karo n-nyaɣi kpɛhi mɔɣu ni ka bi mi o shee maa. Hey! Kana, Hey! bɛ ka yɛn niŋ maa, fiɛbimi ka a What? nya. Zuɣu a na nya Hey! kuɣa maa, fiɛbimi ka a nya, a lan gari nya kom nyu. I swear heaven and earth, nyaba, miri o. Ai, laa. I'm a professor in, in, in developmental Di bi studies. nyama bahi la Professor zaya nyama. nimdi mɔni, nimdi, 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 nimdi karachi kurili, nimdi a yiŋa kuuka ka ti duɣira, yaa kam kuuka, wula, a ni kuma mi. Ka ti kpaŋ maŋ nya a laala dan shinkaafa bihi na ti duɣi. Oo, ka a ka a mali tambahi nima ŋmaai But in tankpaɣu. fact, yɛtɔɣa ŋɔ ni zaŋ chaŋ waaji. Shɛba n-dola na. I'll send you to waaji. Shɛba n-dola na. Naawuni zom tahiri waaji. Oi, amaa doo ŋɔ paa, bɛ ni piri doo ŋɔ yuma yuŋ o labila ti buhi o maliŋ ya. Kuɣa maa maa na kpaŋ maŋa n-nya kuriga bil viɛlli n-zaŋ niŋ a ka a kana ti piligi li ka bi paɣi na. A na nyu ko shɛli ŋ-gba di na yɛn zabimi kuma. A ni chaŋ pension ka bɛ ti a laɣ kara maa zaa. Di yi pa sikɛti ŋmahiŋmahi nima, naɣila ayobi gɔŋgɔŋ duɣilanima ŋɔ ka a yɛn chani doli. Zuŋɔ a ni na nyu ma ko shɛli ŋɔ din zabi ma zabiri shɛli Naawuni kɔŋko m-mi. Yɛmma foolish girl. O daa n duu yɛn yɛlimi ka kpe duu m ma mi chani shɛli polo. Boofi. O chani ka di nyin nyɛ ŋmara. Aba. Ŋmampiri dɔa. Ŋmampiriga. Ndo. Waya la. Mani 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 azonto. Ndo azonto. Eh. Tena tena. Ŋmampiri do do do. Wa. Wa. Ndo azonto. Eh. Wa tena tena tena. Kai. Eh. Zina. Oi. Oi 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 oi. Ka wula chia. Ŋmampiri dɔa. Eh ndo. O zuɣu a kuɣu ŋɔ maa. Pɔna ina nuna ku nyɛ nachimbi pɔna maa ina naa yɛltɔɣa kam. Eh. Di mahi pam. Eh. Eh, o a daa bi chaŋ takura de ma a wula ka a di. Ndaluya. Eh, to. Ŋmampiri dɔ. Ni kana ŋɔ maa alaafee ka n kana maa. Domin a nyɛ n paɣa yaa. N paɣa. Eh. N yɛrila mama bengi. Eh amla ma. A nyɛ yi bi kpaŋ maŋa yaa. Yi bi kpaŋ maŋa. O ku yɛn niŋla diesel n gabi engine oil ni n niŋdi iron rods pahari ni n tima ka nyu. Boli chɛ ka n yɛli ni o ni niŋ ŋɔ nim zaa. Kan zana. N gaba zana. A maŋmaŋ pun mi o ni bɛ ma shɛm. O ni nyɛ ma kubo ku ku. Ai. To. Naan zuɣu mi o ti taɣi taɣi tam hali a bi nya ni kpɛna ti yɛrila mi ka jɛni ka di ti ŋmanila ban viili yɛltɔɣa man karachi kurili. Di kala wo. As an educationist, just, just, just imagine, educationist, full constitute of this thing. Ka niri ti yɛn mali ma naanda. Shikuru bɔɣu dii kpali ni neesim din ni biɛhi ban ni. Ya kam bi chaŋ. I have been to Paren. I have been to Takoradi. I have been to Cape Coast. To. Ka ka I have been shi anyi na pun ya to gba ma mbo mi aba. Takoradi wana eh Cape Coast. An gba yuya kama na bona ka have been no have been no ma mbo mi anya shi sa. Di zuɣu n di wahala pam ŋan piri doo. Di zuɣu maa ni nyɛ shɛm maa n bila mila ni yɛn gbaai shɛm ŋan piri doo din chɛ ka n kana ti deei man lala shawara. N nya maŋ ŋɔ n bɔhi n suhu ni n ti yɛn shɛm maa. N nyɛ pɔɣu maa. N tɔ. N nyɛ pɔɣu maa. Yi boori, yi baŋ ni boori. Baŋ ni maŋ n bɔ nasaamia. Silimiin gawa? Eh, nasaamia. N piki ka n kpɛ duu ni n yɛli o ni ya chaŋ yuli lee maŋ mi n ku. N nya wula koya. A wumi ni n ku bom gawa. Ku? N yɛli ni chani ni ti yili maŋ. To bulu bulu gabsi saa n ku. Silimiin mi maa mi li bin mali shɛli lɔri dee. Ana. Ki ku niriba kam maɣisi naŋgoori dede n-yi ya chaŋ yuli ma mi ku n-nya ŋɔ yɛn niŋ shɛm. Yi nya o shia laɣimla binyɛra shɛli ni da bo lan niŋ tiŋgbani ŋɔ. O yi bɔri ma ni baŋ Naawuni zuɣu a ni yɛli shɛm maa, deeri nua. Deeri nua. Ka yi ni yɛli shɛm maa na. Deeri nua. Deni kula. Deeri nua. Deeri nua. Waa n-lɛbila. Waa kuɣili. Waa n-lɛbila. Waa kuɣili. Waa n-lɛbila. Waa kuɣili. To ti gbaai ma. Naawuni zuɣu di zuɣu ka bɛ yɛli ni saawara viɛli maa. Di zuɣu laa ka n ku yɛn niŋ. Ni ku yɛn niŋ shɛm yaa, ti ku kpe, di lan ka yɛtɔɣa, man ku yɛn chaŋ ti kpe di ni maa. Tɔ, ka ʒiŋa la. N ku yɛn bola gabi, ma, ma gabisi maa din ka tuuni. Chɛ ka zani zuɣu. Ka ti ku yɛl o yɛti chɛlila ti maŋ mi yɛl o. Iblis. Naawuni zuɣu o shiri bɔri ma ni baŋ. Deema. Tɔ, din ŋɔna. Chɛma, di tɔ a be la. N tɔ, n tɔ, n tɔ. O, ŋa piri tɔ a. Naawuni zuɣu zuŋɔ la zuŋɔ ni kpi ka di na Ya yuli maŋ bi ka chɛ pa kuɣura maa ka n nyɛ o ka ŋɔ zaŋ o ŋɔ ya gɔhi pa kuɣura ni bia zuɣu. Man niŋ niya zaa ka niŋ shili ka gballi ni mi gballi ni mi daba ayi ni ata maa ka dunia maa baai sa. Nina ka paɣa kom ka ti saɣim man suhu la wula ni ya ka o chɛra man piri doo ni ya ka o chɛra Tɔ, di nyɛla ba kulo maŋa tɔ o ya kulo maŋa ma piri doo yɛma diɛl ka ti chaŋ diɛl ka ti chaŋ diɛl ka ti chaŋ shikuru diɛl ka ti chaŋ shikuru duu ni I don't want mistake I don't want mistake diɛma diɛma ti chaŋ shikuru duu ka ti yɛli ti chaŋ shikuru duu I want to hang myself I want to hang myself like Saddam Hussein I want to hang myself I want to hang myself in peace. In peaceful, in peaceful atmosphere. Nyama. Rasa. Rasa. Ya biɛla mo. No ya hanglo sel bonya hango ma. Nyama. Raska. Nyama Raska. Raska, Raska, you have to be very, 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 very. Raska be Constitution. Constitution. Ni kuru be yino ma nya. Raska be bu. Asimio, asimio, asimio. Ma. Go and ask. Nyami. Mo ya. Eh, ka saɣim yɛltɔɣa n-nyɛli. N ya chɛli o. Ka o chaŋ ti yili o. Chɛli o ka o chaŋ. O ni be yili maa o ʒila n-fum. Afa, afa zan ma n jala la. Di chɛ ka n nya nyɔɣuni. Di chɛ ka n digest a nyɔɣuni. Chɛmiya. Chɛ ma piri doo. Nyama Ma piri chɛli doo. kuli yɛ yin ka susugu. Man chɛli ba Naawuni zuɣu ni yili. I'll go. Forward ever, backwards is never. Forward into ever, backwards into A never. chɛma a jɔri ma. I'll go. Chɛli o ka o chaŋ. Tɔ, o pun ʒila man fum zuɣu. Chɛli o ka o chaŋ. Mamla. Pa shu ka tu gɔhi ya wula ko mi. A ma ŋun gɔhi ya. Ŋɔ ku zaka niŋ na ŋɔ kama hanga hanga ti bi miri tu tu La nya wula ida. hanga hanga. Nyama ŋman piri doo, a nya doo maa yaa. Yoori pun ʒila man vuhim zuɣu yili ŋɔ. Chɛ ka doo kpiŋ doli lala ŋɔ maa ka o chaŋ ti kpi ha ka vuhi. Nyami n chinchini. Nyama. Nyami n nɛma. Chɛ ka o chaŋ ti kpi sheege chaŋ ti kpi. N nab ka bɛ mali o kuli ka n nya laɣipala ka yina n-nyɛ dagɔri maŋa ka kpe n tabi ni. Ma ŋɔ man ku tooi zaa ma niŋ doli ti Ai, nya o hanga ŋmana, hanga. di chaŋ di chaŋ o sani o chɛ ka o Ma kpi. niŋ baasi n chaŋ nya wula nya Ka hanga sheege hanga. ka o kpi doo bɛm ka bukaata naɣila silimiinsili kaba ka o bɛm bahiri n ŋmɛri bahiri niriba na sheege chaŋ ti kpi. Naawuni zuɣu a yi kpi ma ni yɛn sani o daa naɣ be shɛli yili ŋɔ Naawuni kɔŋko mi. A yi nyɛ ni yɛn so neen piɛ shɛŋa ka a do gballi ni diri wahala ka o fi chaɣa n ti chim din jiŋli kom paɣa. Oh, kana yɛn chim. Ka wula ka ŋma piri doo gba dili ha yu a ti a niŋdi maa ni pirigi gabu maa bahi ka ka guui ka zo ah wa ka ʒiya go ka a ti lan yula ah. Ti ŋmala ʒiri ya yɛn yɛn yilila bini ŋɔ ka a ti bɔri ni di lɛbi ya maŋa. Oh! O kanna yɛn yɛn larigila maŋ ka ka ŋmaligi. Wula, wula, wula. I pɔɣa maa nini kuula la. Wula, wula ka o niŋ. A ni yɛli ni yɛli ni ni chaŋ ti yili maŋ maa wula ka o niŋ. Gari na kamani ti bɛ nya wula i loyi ma mi bee bi lo. To. Ni chɛli ni kpi naa gba ŋɔ nya do gol suma ban gari ni su mi gaba gaba bee bɔ ti mi. Subhanallah wa bihamdi. Mi maa loya bee ka na bi lo. Di bi lo. To yirima. Ka tiɛha o chinchini n tiɛha o chinchini ŋɔ ni ŋɔ o chinchini ŋɔ kpi shee ni kpi naa ŋɔ vuusiya. Ni ni yili maŋ mia ni o vuhiya. Naawuni zuɣu vuusiya. Foma Alquran is a Naawuni zuɣu ka ya tiba. Ni kpi naa ŋɔ vuusiya. Ni gbina ŋɔ shig bɔɣa bɔɣa naa naan du m-paali m-paasi. What a concoction. To to ya di gba. Hey! Naawuni zuɣu bi shiriya ni fear woman. Fear woman and prosper. To. If you trust woman, you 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 vibrate. To. Nyɔɣiri gbini nyaga. A nyɔŋɔ niri ʒi kuli a di kuli niŋ n yila maŋ mi shee je ŋɔ zuɣu. To. Yɛltɔɣa n-da paai ŋɔ. I da ku gbini. What will be your level of education? Man ka di chɛ kuɣu niŋ ŋɔ. Eh, ti chɛ ya chɛ ti bia ku chɛ ti dolisi ŋɔ maa ti kuli maa n mini o m-bala. Eh, amaa yaa ku nyin ku chɛ ma chɛndi. Zuŋɔ tɔbu tɔbu ni n-nyɛ o. Man man Eh, ni yɛl o yaa ni yɛl o m-bi kpi. Kumma. Mbo mbo mbo. Eh, n ŋɔya ku ŋma maa chɛm ŋɔ gba ka doli ŋɔ. To di ŋɔna. Gabu maa ŋuna n Sɔɣila mi o. Oi, oi, gabu ŋɔ maa so kula n-yɛli Naawuni gum ti. Oi, Naawuni gum ti ni ŋɔ mi yɛl o. Man ka di chɛ kuŋli shiri ku yɛn zaŋ maŋ la. Oi! Woman is a fire. Woman is a fire. Ŋɔ doo ŋɔ bini ŋɔ o Naawuni beni Naawuni yi nyɛla na gaŋa shiigi ŋɔ ni kpi ka n vuhi yili ŋɔ bɛ mi ni chaŋ ti paai shɛm maa di damya n ŋɔ giligi doli ni wofi maa nyɛla saɣim ka chɛli ka chɛ ni a ti yili a ma wuya shiigi a'a di tobiya din dam Di ko dam. Din dam. Di ko dam. Di ko dam. Man yuli m-booni min wu bio. Min wu, min wu bio. Min wu, min wu da. Da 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 da. I will never go. You, you go to the cemetery and rest before I'll come. Amaa Naawuni beni. A yuli ma ka parliamentary aspirant. Amaa dira ma view. Eh, Naawuni zuɣu, I will demote you. I swear I will demote you. Nyama, nyama, alewa, alewa, n bɛ yili maŋ mi. Ya pula zamba. Man yuli min wu bio, min wu bio, min wu bio. Min wu bio. O nyami ye, min wu bio. Ampa. Nana suuri Naawuni shɛli. Min wu da. Ni nyɛ Fulani kpiŋkpiŋ ŋɔ, a yila maŋ mi ŋɔ n-kpi ka n Whether I'm Fulani or not, remember I've given birth to you with four children. Four children and, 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 and into brackets. A mi bɛn diri shɛli polo, a mi bɛn diri shɛli, silimiinsili kaba maa ko o ni. What? A mi sɔŋ a maŋ n-su naagi n-kpi Paɣa, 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 Ka paɣa. dirili ŋɔ. Paɣa. Ka pa paɣa bɔri luɣ yiŋga ni o ʒini zuɣu, nyin fulaan yoli ŋɔ. Min wu bio, min wu bio, min wu bio, ampa. To a gabi ŋɔ bi wu a. Wai. Awu. Naawuni zuɣu n ku wu. Awu. Na n po na n ku wu. Naawuni zuɣu. Di nyɛla nyɛ nyɛ mala ka moto. An chɛ ka n wu. Fulaan. An chɛ ka n wu. Waka do An chɛ ka n wu. Ka ti chɛ o maŋ mi yilibu ka n wu Ŋun mi bɛ bi lana. Ka pu suri naa ni doo ŋɔ gbaai baliha. N ko bali. N ko bali ka a bi ŋmahindi kurima. A bi ŋmahindi kurima. A yɛla yɛn A bi ŋmahindi ama a bihi din yo a bihi A samli. yɛla yɛn kuwa. Ma bɛ ŋmahi kuwa. Din yo a bihi samli. Kum ko yɛn kuwa. Ba man ku gariga n ku gariga. Kum ko yɛn kuwa. N ku ba I know where to Ka put you. dirili. Taka dir you two are taka dir. You are number one taka dirli. Eh bɔta ka. I have been to the law school. I have been to the teaching field. Where have you been to? N gba bintu la le people chicha. An na min bintu shɛli polo shije nyɛ man baabila bi. A chɛma. Chɛm sa chɛm sa chɛm. Foolish girl. Ŋun na yɛ foolish girl. Nyini. Concocted girl. Look at me a vibration. Look at me a vibration girl. Look at her no eh. Yeah. Ma wula ma. Yo o o o o namda. You you are you are you look you are just useless. You are useless. Ai, wuli bala. Biɛrim biɛni. Man ku pami ka o mini o zɔnim ŋun chɛli o maŋ mi yili. Kaman su naa o chaŋ ti yili o maŋ mi ka o ti bala na tinfuna ni mi n wubi o mi n wubi o. Di saɣaya ŋɔ yɛla ni a niŋ ŋɔ maa niriba yi lihiri ya la di mali vi pam. Yi niŋ ŋɔ maa ka so ku gariti ka kpɛna yili ŋɔ buli bala. O tumdi ma la biɛrim pam. Ka paai ma suɣuli. Lihima n chinchini lihima. Di saɣaya ma saha shɛli ka bi ti yɛrili Naawuni larigi ti ka ti da chinchin taali. Ami ami Naawuni niŋ a barika ni. Yuun a nyama dahin shɛli ka ka da chinchin to dahin din ka da o niŋ o ni bɛ ma biɛhi shɛli maa a ku da chinchin to da. A ku tooi baŋ li. A ku da chinchin to. Ba ti da naa ti bi nyɛla liɣiri. Ʒiri ka a ŋma a noli piɛli ka a mɔɣila la ku tooi yi. A noli piɛli ka a mɔɣila. Yimo yɛla ni ti nyɛ liɣiri ti ni dan tooi naa ka ŋun dɔɣi. Ti ni miri o jiri wahala nyin ni bi mi maa ti ni mi. Ti ni mi ni ti ma maa di wahala. Gabi ŋɔ maa ni nyɔla buɣum. Ti ni mi ni ti ma maa di wahala. Yi bi nyɔla buɣum naa zuɣu n ti yɛn gbihirimi ka bi zaŋli yili ma by force. Ai, an baŋ ni Nira nyin ko yili a maŋa. An baŋ ka dama na a ba bini ŋɔ maa yaa, di pa ni yubu ka yili bini, di bi viɛla. A bo ma kpee ka. O malila zo yoya n chani diri bin kpɛm shɛŋa. Ni ŋma piri doo bee ŋma piri doo. Na to Naawuni bɔhi ŋma piri doo maa. O zonim. Naawuni kula ŋma piri doo maa. Chaŋ kpe du. Aye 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 aye. Wombom, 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 wombom. Amanfo wɔ mu nti yɛ, amanfo wɔ mu nti yɛ ne. N ʒila Alaafee ka a ti kpɛri ma. N ku dee a sani ka n kana maa. Ka ti paai. Ala. Kasa. Ai ma biligu de kpɛbu ka n de n kpɛ a na maa n kamina dina n ti de ni n ti mali shaawara domi Nyini n kpalim ni lihiri so domi n mina ka bua n dɔɣi ka baa lɛli di zuɣu di bi tu ni n gbubi buɣum ka di nyɔhiri ma ka n shini ka bi yɛra a nyɛ n paɣa yaa n paɣa ni ʒiya maa yi bi kpaŋ yi maŋa gambaa ka bi ni ti zaŋ o ti ʒili bin ʒili o gambaa Man ka binshaɣu n kani taɣari o bin ʒilo ni bin ʒilo ni paɣa ŋɔ shiri ku mi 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 taɣama n biɛli ka n ti niŋ yɛm n ŋma ʒiri n kpuɣi gabi chɛni ni n ti yili maŋ mia ka yɛn yɛn ni varisi bia ŋɔ laa dabiɛm ni gbaago wai ŋun diɣidiɣi o ti bi garigi ma O ti lahi yɛli mi gba ni Naawuni ni chɛ ka n kpi ka o vuhi. A ni ŋun biɛli, di tu ni a mali paɣa ka o ti yɛli ni Naawuni chɛ ka a kpi ka o vuhi. Ka wula ka nyin lee niŋ o laa hal ka o suhu ti yiɣisi ka o ti yɛri li yɛltɔɣa? Mi ni a sani ka di yina maa. M biɛli n yi n sani la wula? Lɛbi yina a sani ŋɔ, a ni mali paɣa ŋɔ ka paɣa ŋɔ yura yuri shɛli o ni yura ŋɔ. Bee ŋɔ zaa ŋuni n-tabiri bihi ŋɔ n-sɔŋda. Ŋuni n-tabiri ba. Ka a nini bi tiɣi li ka a ti lan chɛli a maŋ mi yilibu. Ka n ku yili m maŋ mi ŋɔ, domi o mi ma taɣi maa, wula ka n yɛn niŋ? Man ku deei li ta. Man ku deei li. A bi nya n yɛli a yɛma ŋɔ di bi tu ka shɛhira n zuri ka a yɛn Ayi ayi ti maa ni ku shɛ ŋɔ bi zaŋ mi niŋ amaana ka a ku tooi gbubi bia ŋɔ Naawuni zuɣu ka ti ka ti pirimi dee zaɣ fina ŋɔ zuɣu n yihiri bia ŋɔ ka ti chani ni a ti yili a maŋ bia ka zaŋ bihi maa niŋ ya polo n ku deei li man ku pahi a zuɣu da M biɛla bee a mini o ti niŋ biɛla paati ayi man ku pahi a zuɣu N tiɛha paati yini ni ayi ayi Naawuni zuɣu paati yini ni n ku saɣi M biɛla a be o paati ni ayi n ku saɣi a be o paati ni n ku saɣi to amaa di pa taali di pa taali Ee naɣ so ŋun ka zuli Naawuni n kariti o zuɣu di pa taali man mi ni ku zo nyaŋ ŋɔ ka n zaya man ku suɣi o zuɣu a zo nyaŋa yoli n bala chɛ ka o zaŋ bihi maa chaŋ a zo nyaŋa yoli n bala n ku chɛ ka o zaŋ bihi maa chaŋ domi a ku zo nyaŋa yoli n bala dahin shɛli kan ka yɛn vooti ya ya a mi ni ku diɛli ŋɔ dahin shɛli kani don man din man lihimi ya ya nyini mi nyini mi biɛhigu ka nyɛ ka nyɛ ka nyɛ n talahi nira ka ti zaŋ saawara ti ma ka nyɛ ti wuhirimi ni o kum ma ka vuhi mali laa ka a ku yɛli ma o kum ma ka vuhi Man ku saɣi ka a nyɛ din di ni n biɛli ŋɔ man ku deeli naɣila gbubila paɣa maa viɛnyɛliŋga n ku deeli to de amaa de nyini mi paɣa gbubi viɛnyɛla. Yi bi gbubi o viɛnyɛla, maa gba ni tooi deegi o la ti gbubi o yino. A gba di tam di tam ni nyɛla karachi. Bɛ pun ti yɛli karachinim. A na vuui karachi. Le din pun a baŋ la. Paɣa ŋɔ ni gbuba gbubiri shɛli, a naan ku chɛ ka o suhu barigi, ka a po ti ni bihi maa, o zaŋ bihi maa chaŋ ti di wahala. A chɛ ti yi ni a ma bia, a yi ni a ma bia. O bi yɛn chaŋ shɛli, o kul chɛ yi ŋɔ kpaŋkpa ka buɣil o. O bi chɛ shɛli duŋ, o bi chɛ shɛli biɛɣu ni. M bɔri ni o kana ka n chɛ ka o ku lan mali ʒini. N diya yɛlli kam ni kuli zo o nyaaŋa ŋɔ ka n zo o nyaaŋa. M bɛ n saɣi zuŋɔ, m bɛ n saɣi biɛɣu. Nzo, di wura. N sɔrila doya naa ni ti ka n kana paaga. A bi nya, di bala yi ka nya zabila ka n ku kpuɣi ya chɛ ka n niŋ kɔri niŋ zabila ŋɔ bumbum zaŋ kpa. A shɛli nyɛ ka yi. Naawuni zoma ku suhura ni a yɛn naan ti ka n ka paai dama a bi tabinda. N di ka ka paai ka ka n fɔŋ ŋɔ shiri waɣa shɛm. N tabinda n zo. Oi, ti daba ayi. Ka yiŋ maa be o. Chaɣ n zaŋ ku. Ma n daa chaŋ n tiŋkpaŋ maa yaa, di bi viɛla. Ti ʒini. Oi. Ma pumpɔŋ ka a sahi biɛhigu maa mi pa viɛli yɔɣu dama a kpe nyam pam. Ai, na zuɣu zuɣu a ti lan yɛli lala gba. Bee m mini a ni kpe tabi ni. N viɛli ka Ai, a dua ba baa di mi zaa yoli Naawuni zuɣu a ku niŋla nyam. Ai, Oi, ti daba ayi. Na. Dagbaŋ mi n-nyɛ yaa, ni puugu n-kani nyɛ Yɛltɔɣa fiila n-kani nyɛ puugu viɛli. Nyɛ puugu. Ai, oi, di viɛla. A ba naɣ ma pam. Ka nyaɣisim daa kul lu ka n kul yɛli ya o di di tu ni n zo bɛ yoma n la lari ŋɔ sɔŋ ma. Nyaɣisim bo? Aai n zo. Na chɛ ka n gbaag a nyɛhi. Man duu wɔɣirila ni daa kul ʒi ma chaŋ puu maa ni, ka m mini a ti dindindindi wahala ŋɔ, ka nima ŋɔ ti kuna kaai ni man bi shihiri li. Man kul ku tooi tabisila kawana bee bɛ di ti yɛri shinkaafa, bɛ yɔhim ma. Ka bɛ wahala yɔya ka Oi, ti di bi viɛla. N zo ka a daa ku chaŋ ti chaŋ Chɛ ka n na ti bɔha. ŋɔ di su. Chɛ ka n na bɔha. Ka yili ŋɔ tɔbila m-ba. Bee n yɛri ni m ba Azonto, m ba Azonto, m ba Azonto na be sambani polo. Ai! Man dali maa ni kaman ku ʒi kpe paɣiri kom, a zafari dididi kaman paɣiri kom ni kpe jiŋli ni. Kaman ti ku nya o n-ku chani sɔhiri o maŋ ka o so ŋmani piri doo maa chani duu. Man paɣiri a ka bɛ ni gba ka o daa kpe duu ka o zo ŋmani piri doo maa ku wai a ʒi n kpi ka chɛ pakoli ŋɔ ka a ti ku o zo ŋmani piri doo maa n-lala o li. Ni ni o chani ni o yɛn ni o yɛn chaŋ ti yili o maŋ bee laa idaa a pa ti lahi niŋ ma zamba shɛli a ni niŋ ŋɔ bi nyɛ ma o ti o maŋ mi yilibu ka a kana ti yɛli ma ni niŋdi li. Ka a mi ni o yaha wahala ni Pa ni ka n daa yɛri ba maa chinchini ŋɔ maa ŋɔna so gba di nyama din ŋahigi shɛm fulaan kpi ŋɔ yi di kpi Naawuni zuɣu naa ku nyɛ do pali. Dobo m-pala ka a kul o ka a yɛla zaa labiri o. Nyammi yirigi kurigi shɛli. Mali na yi n-tab ni ba, ŋ-ŋma maa n-lee nyɛ Ŋ-ŋma yaa ka o chili tili ma, a yuli booni la saha ka bɛ tili booni la. Bee ni mama biingi, o ŋun shii ba ni kuli yi. Naawuni kum chɛ ka ti Amaa puu maa yɛtɔɣa maa. Man ka yi zaŋ niŋ Melcom n-lari maa? Zaɣ yino kam bi suhiri Naawuni ni yi yiŋ nir ti mali ka n ni bɔŋɔ. To baŋya ni nyɛla ni I'm very very expensive. N n cost ya pam. I'm very costly. I ku tooi lama. M malila certificate. I have I have certificate. I have all my documents. Ya ŋɔya, I have all my documents. All my documents. Di zaa domi. Ka ka ninvuɣ chaachaa nyama. Ɛɛ, m ba Zonto, nyama, di yiri a sambani polo kpɛrina ka n zo ku tooi kana n sani. Ɛɛ, nyam, a mini a zo maa zaa mali loori yini n-ʒi n-yana. All of you are hypocrites. Yi zaa hypocrites n-nyɛ ya. Hypocrites and parasites. M ba Zonto, di suɣilo di zaŋ ni Hypocrites and parasites. Yaa zaŋ ma nuu kpɛhi yɛltɔɣa maa ni, a mini a paɣa yɛltɔɣa n-nyɛ li, a zaŋ ma nuu kpɛhi yɛltɔɣa maa ni, ma mini a Di ku di ku da di ku da. Di nyɛ bɔɣu gbula yaa. Ii ka bɔɣu gbula yɛ I want to tell you. Di nyɛ bɔɣu gbula. Di nyɛ bɔɣu gbula yaa. Mr. Ghana. Mr. Ghana be Accra. She was my friend. Useless girl. Ninsal fiɛŋ n-nyɛ ma. A nina ku kahindi ka vi n-doli o windscreen. I'm not a, I'm not a common person. N ku ti, a boli yɛla maa. N yuli m-booni min wugu, min wuhi bia o, min wuhi bia o. Min wuhi bia o, amaa Naawuni be m mini ya sunsuuni. A zaŋ bɔbisi maa niŋ ka passport pa ʒiɛm maa ka a chani maa. Di bi tiɛha. Nyama foolish girls. Useless. Useless. Ŋuni pa sabi nyɛla ni wuma. Arabi chaŋ shikuru. A chaŋ la shikuru. Mahamadiya ka taara din na. Isibala ka a zani. Biɛɣu bɛ ka dee golf biɛɣu. Hey, no, these women, these women are, are useless. Wula ka yin kpɛrina ka yi larima. Ama video cinema. Ninvuɣu mara kpɛrina man san gba lihi yaba. NGOs n bala. NGOs n bala. Fucking, fucking alignment. Look at me, eh, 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 disabled. I'm disabled. Mama, unwanted pregnancy. Unwanted pregnancy. Mama, Mama Bingi. Oi, ka wula ka lansa yaa, oi lansa. Naa zuɣu n gbihiri mi ka. Wula. Eh? Wula. Dim suɣulo yaa yoom ma ka n de n kpɛna ti de n ti n mina malila som som de conference. Ka na yuŋ ŋɔ. Conference ma ku yuŋ gba conference to ʒiinda. Chɛ biɛɣu ni asiba. N ŋɔ yaa nyama eh di ku kama nini yoom ma yoom. Chɛ asiba. Haba di niŋdi lala. A yɛn galila nini maa chɛ ka n chaŋ ti N ŋɔ yaa lansa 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 di chɛ ka n swear oath di chɛ ka n swear oath domi n kpɛbina maa zuɣu din suɣulo yuŋ n bala di foya di chɛ ka niriba ni n nyɛli gala yooma haba yooma. N ŋɔ yaa ka yoogi maa. To. Yaa yi kuli kpɛma binshɛɣu ka a bɛ niŋ. Lahabali shɛli ka a bɛ n gbaagi. Haba hali kpansi kpansi maa. Binshɛɣu ka a bɛ nyɛ. A kuli ni kpɛm na ti doya. A ni doli a duu a ni doli n duu n bi bɔri vuri n jɛri vuri. Hali n ku zaŋ n bɔɣu kɔɣila a gbuna ka ti doya gba maa di gba viɛla. A ku paagi a ku paagi n gbuna gba ka a ti kɔɣili. Naawuni zuɣu n je sometimes a mali a mali eh a tooi mali problem pam haba eh. A ku kpɛra n doli a duu a ni doli n je kpɛra. A je shihira. Man pun yɛla n bi sɔɣa ka yɛla yɛla n ku kpɛri maa daa kpɛrimi na zuɣu lahabali shiri ka a bɛ yɛn gbaagi a ku gbaai la exam n bala bɔmi nya Nyɛ shee ku zaŋ a dɔɣi bia bia la n bala ka ti lahi bɔra ka a gba niŋdi ŋɔ. Ma n bi yɛli shɛli n yɛli mi a yɛm bi bɔri yɛltɔɣa. Ka daa niŋ mɔɣili n-gbani shɛm ŋɔ maa ni. A Di bi nya mani, di bi nya mani. A pun chaɣ n suhu yiri puuni. Man suhu pun yiri puuni ka di waɣa. A kali yaa di niŋdi ma la, n je lala, n je lala, n je lala. A yi je lala, man ni ku yɛli a ku nya n su bini maa, ka bini maa suma. Lansa n su bini n je niŋ ŋɔ ka a niŋdi ma ŋɔ. N yɛla mi a. A bɔri ni n pɔbilɛsi. A bɔri yin pɔbilɛsi ma di bi nya ma. A bɔri ni n pɔbilɛsi. Yaa bɔri yin pɔbilɛsi ma di bi nya ma. N ku bela kpe ni bihi anahi maa ka a yili zaŋdi shuuni na kpe ni mukuru maa ŋmahi. A ti dɔni mini bia n-gɔŋ ka a kana ti beni saa yi chaŋ ka ti ma polo. Lansa. Ai! Naawuni zuɣu lansa. N shɛhi maa laa. Ni bi di gbuni shɛli ŋɔ. Ni bi di gbuni shɛli ŋɔ Naawuni zuɣu a ni ti bɔri ni n di gbuni ka n ku gari Ai! Naawuni zuɣu ka di yɛra ŋɔ. Yoo, to a chɛ a zaɣim Yɛri ka ŋɔ yaa, shɛm. man ku ka a ni ni yɛri maa ni ka so wumda. Man deeri bi di gbuni shɛli ŋɔ Naawuni n-yɛn bɔhi a. Ee, o bɔhim ma. Naawuni gba zaa nyɛya. Kpabi maa bin sɔŋ ka di pooi. Naawuni gba zaa nyɛya. Di di pun be ka tiŋ pam gba. Naawuni gum ma na. Naawuni gba zaa nyɛya. Nyini m-pun niŋ ka neei ma, ka n suhu yi a ni a daamiliya paɣi Naawuni ma. bɔhi a ni chɛ ka a chɛ ka n gingana ŋɔ yiɣisi, ka n gba jɔŋ jɛgi yiɣisi ka a niŋ ma shɛm ŋɔ. Di bi nya ma. Naawuni ni bɔhi. A zamba ni jiri wui bɔra din yiɣisi ma. Di bi nya ma. Naawuni ni bɔhi a nini. Lahibachi. A nini kuuya pam. Pam. A nini kuuya. Pam. A nini kuuya. A gbɛbili ku be ka bi ni. Ku chɛ ma mini n Naawuni nara. Naawuni nara. O nara ka a bahi. Sokam suhurila Naawuni m-bɔri ka o gbahi yɔŋ yɛli o. Mama Birgi! Mama Birgi! Naa, kpɛbu ka zu. A mini bihi maa zaa yimiya na, yimiya na. Ai. Eh, gadama na ba. Wasa, gadama na ba. Ai, di ŋmanila o be duu. Daba. Bɔri ni wuhiya ka yi baŋ ni yili ŋɔ maa wahala ka n daa di m-mɛ li. M ba wula? Hii. Eh, soja kubiri mi ti paana. A zo n-ti nyɛ Babala. Yama, a lee n boli ma ka bi niŋ bisa azonto ka bolli jɛlimam lala a ni yi yili ŋɔ a wumya o. Bisa azonto ya ti paana. Man ni yɛli shɛm bala. Mi ni yuŋ maa, mi ni yuŋ maa a sa ŋmama sa kuɣusuwa. Ka n chɛli a maa n bɛ ni yɛla yɛtɔɣa shɛli. Ee nyini. A kɔbiri bili ka a bi chaŋ ti bo kɔndiɛm nyu ka di piɛhi a kɔbiri maa a ni baŋ. Karimbaani, a ba karimbaani ka a mi. A ba yaa m-bɔla ka a kali ti za zuɣusaa. A bi ʒini kuli labimi nuzaa tapaɣa luhi ee polisi paaki ha. Bɛ ŋun ŋɔ ŋmahim ka deei bɛ ŋun lana kpɛm ka da kuwa ŋɔ. Iye ni ku tima jilima to amaa n ni wuhiya ka yi baŋ ni yili ŋɔ bulooku maa man daa kahili na n daam n yi n ta ka di laɣim ka mi yili ŋɔ ka yi beni maa. Sheejiya nima. Who born you by mistake? What is the level of education that you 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 were level in? You are disturbing my mbe ma. Wula ka wula. Boy, ni Yim siminsili maa din yɛla. Chɛ ka n gba yɛl o siminsili. Yim di yɛla ni. Ah. Hey, ja. Man ni mi shɛm. Yi zaɣ yino kam zaa ni tooi yihi ya m bihi ni. Man tooi yihi zaa m bihi ni. Domin a pun be maa nyini a a a a a a nyinvɔɣu ni bili kɔbiri ŋɔ maa bɔɣa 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 niŋda. Biɛɣu ni saɣ kara ka a yɛn di ka bi mu ka bi niŋ shinkaafa karili maa ka a di ka a noli pum ka dee a chaŋla dee eh picnic ni maa. O lu din ŋɔ amaa yɛltɔɣa shɛŋa beni a yi yɛri li a yi yɛri li yɛri li ka ti gba yɛn yɛli di di yɛn sheerila shɛm. Wai n yɛli bo yaa maa noli yɛli yɛltɔɣa. A yɛri ni a yɛri ni ka bukaata ka diri saɣim maa di pa shɛli man saɣim maa. Asi ŋun ka asiɣi ŋun ka asiɣi. A ba n bɛ a zonto. Ŋun ka asiɣi. Ti nyɛ o ŋmɛri shɛli a ba. An chen duuri wanga ŋun ka asiɣi. Duwa mi ni laago laago n banza akuya. Sunana ka taba ka gari a naa zuɣu a niŋ ka bi buu kuwa nyi chi ka bɔhima n ku nyɛla o lima maa amaa ka yaana bɛni I can calculate you, deform you, subtract you into addition, and, and contaminate your, the whole of your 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 sub, your substitutional uh, amenities. Yuli ma bɛ ya ka ka ninvuɣu bili nyɛma. Di zuɣu mi gba biɛhi yɛ yili ŋɔ yɛ biɛhigu kam biɛhi biɛhi ni mali shɛm ba yi ʒiya kpɛma biɛhi yɛ biɛhigu kam biɛhi biɛhigu biɛhi yɛ biɛhigu kam biɛhi biɛhigu ka pala all die be die. Di zuɣu ka a ku bɔri. Ii di zuɣu yi siba yi ʒiya kpɛma. Ba ba an yɛri an yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ma ka paati yɛltɔɣa nyɛli ka a ni all die be die maa. Di dɔɣi gba yɛli yɛltɔɣa a mi ni ka ti ni paai tam chɛŋ ka bɛ lan nyɛ ti dɔbi yili shɛli ni kuri sheeje ku tooi zaŋ ti ʒili ni o yɛli ti ŋ-ŋɔ. N yaa takahi nyɛla a bo kɔndɛm nyu ka a kɔbiri ŋɔ pihi. Kɔbiri maa ni yira shɛm maa, a yɛn kpimi maa, lala ka n yɛla maa. Yiɣisima, yiɣisimi ya zaŋ ba yi. Yiɣisima, yiɣisima. Salatu ala nabi karim. To, eh, bisa zonto. Alaafee ka n zaŋ ti dapali maa na. Eh, n ku ʒimi ka Bɛ tizo m-bala na, ka m bɔhi ba di daliri ka bɛ tɔɣisi ni di be ka Shetɔna ni lu a mini ba sunsuuni, ka a bu ba hal ti kari ba ni bɛ bom bɛ biɛhigu shee, bɛ so ku lahi be a yili ŋɔ. Ka yɛn yi din be shɛm maa, yi ni ka a ti niŋ n-gbaagi a gbali ni, dom ti ni musulisi puuni, ninsal mini o bihi bi zabira, ka di ti saɣi ka a kari ba. A ni lee kari ba ŋɔ maa, a yɛn mi ni bɛ kpe ya. Tɔ! Ti mi mini a zaa n-ku bala ti jiŋa ŋɔ ni, ka n yɛn yɛri n be shɛm maa, n ku tooi shini yɛli li. Ti yɛn ka ti yɛra. Tɔ! Bɛ yɛli hal ti paagi ni di mini ku niŋ ka a mini ba shɛtɔan bihi ti lu a mini ba sunsuuni, ka a tahi hal ti yɛn ni wali daa bi daai. Wali daa bi daai ŋɔ maa mi ka ti musulisi biɛhigu n-nyɛ li. Paati paati yɛtɔɣa daa bala bee pa laa? Wali daa bi daai ŋɔ yini n-karim maa mi di gbunni. Bɛ pala kpibu nyɛla zaɣ viɛlli ni shɛtɔn yɛn lu a mini a bihi sunsuuni ka a ti zaŋ li n-tiri ma. Tɔ! Ti da pali kpɛm sani ŋɔ ka o mi gba zaa yɛli hali ti paagi ni a mini yi a mini ba ŋun ku niŋ yɛtɔɣa bihi ka a yi hali ti yɛn ni o bom kɔndiɛm ni n-sipiri yi o ti yɛn kɔbiri ka kɔndiɛm gba ni ʒe ŋɔ ma ka bin suŋ nyɛli. Di ʒe ŋɔ mɔri ka bɛ zaŋ li m-pɔmpiri ka di kpira. A tiɛha pun di yi lu ninsal puli ni o lahi beni. Ka yi yɛri n be shɛm maa yaa, yi ninsal yɛlli ŋ-ŋɔ maa ku tooi n-nyɛ tia m-pahila ninsala yɛri zuɣu n-zaŋ ba na ti li niŋ buɣitanima. Dama ti ni li mamsiri bee ti musulinsi puuni, yɛlli ŋ-ŋɔ ku tooi yɛn saɣindi a ma bia sunsuni, a mini a ma bia sunsuni ka a zaŋ li shini. Shee a doli ti gbaagi o gbali ni ka li niŋ buɣitan niŋ o ka di biɛhigu maa chaŋ dede. Dama bihi ni ʒiya ŋɔ bia ka boola ka a yɛn na o cham ti be booli. To di zuɣu ka n kana maa bisa a zo n-ti o. M bali maa yɛtɔɣa maa viɛli pam. M-bɔ, m-bɔ, m-bɔ. Ka ni. To barikalla, to barikalla. Ka mali dariza. To barikalla. Ka mali dawooniya. Alhamdulillahi. M mali yɛmbahinga. Alhamdulillah kasira. Ka chɛ n kana nti tom mali faako. M-bɔ. To amaa n ku wummi. Man ni wumli maa, di bi niŋ ma ni n wum a yɛtɔɣa maa. Domi ni yɛli ma m bali maa. I can be stand to accuse. To. Bi kpɛm sani ŋɔ maa. He is more or less a criminal. M mini ba yɛtɔɣa maa, criminal case n nyɛli. O bɔɣiri ŋɔ maa ni bari bari shɛm maa, tuun bɔɣu tumda. A na mi n-nyɛ ka o chani tuma ni. Bisa zaŋ ti o di pa shɛli tuma ŋɔ n-na bi yi polo. M bali maa, ka sandaani ŋɔ maa ko n-viɛli adiini puuni. To. Di tu ni bia mali ti paagi o ni paai shɛm ŋɔ. Ka, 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 ka o ba yɛri ka o yɛra. Ka di o ni kana ŋɔ, o yɛla ni o mi ŋmɛma, o mi ŋmɛma. Oi! O yɛla ni o mi ŋmɛma kpɛri. Bisa zaŋ ti o dimbɔŋɔ ku tooi buɣisi ti biɛhigu puuni. A nya o tuzɔpaɣa ŋɔ? Yili ŋɔ ni ni ku kaanda. Kwananjira m-bɔŋɔ, kwananjira m-bɔŋɔ, kwa, kwananjirisi maa, kwananjiri 8.5 ni ku mali di laasabu. Subahanallahi. Ŋun bɔŋɔ, kwananjira, kwananjira 8.5. 8.5 maa di ku tooi develop di region. A ni nyɛ zuŋɔ a bi nya o kparima ni du ka o voola dee bindi maa. Bisa zo n-ti a saɣim alahi saɣim biɛhigu wali. So ŋun ʒi shɛli m-pahila no gala ni kpaangbala dini n-du o kparima maa shɛm maa. Fom ŋɔ ni no ku tooi nya n zuŋɔ di yi nyɛ gala ŋubu to ŋun naai gala ŋubu yɛtɔɣa. N ku ŋub gala hal ti ŋubiri ba gala. Nyama, to pumpɔŋɔ kpalim n dola dee bahina kɔhi duu maa lan sani. N niŋdi bo nimaani. O wɔbisi baa chinchɛŋga ka a nya. A bi nya o noli ni piɛhipiɛhi ka dee. Bisa zo to Naawuni Ka ka a lan gba noli maa. Dagbamb yɛn ni zabigoriba bɔhiri zabili gbunni. O zuɣu din ku kana shɛli zaŋ suɣulo zaŋ suɣulo ka Naawuni mali ni. Beni yaa n bali maa. To. Yɛma n zɔra vi amaa n ku deei bi sandaani maa. N ku deei li. N ku deei li. N ku ʒiya zuɣu maa n ʒiya zuɣu n ʒiya biɛɣuni. A mi nyɛ m bihi maa. A bɔri n yi zaŋ ba chaŋ ti kɔhi. Naɣila yili ŋɔ. Ka shɛli chɛla naɣila yili ŋɔ. Yili ŋɔ ŋɔ yi tooi bɛ ma shinshɛɣu maa bɛni ka jaara bɛni. Ka shinshɛɣu ka n duu ka n kuli yɛn yooi n va mini n bihi biɛɣu. Di bi shee maa ni. Zaŋ suɣulo bisa zonto. Di bi shee maa. Ti daadiini ni wuhi ti shɛm bala. Naa ʒiʒiini kpe yɛli yi pahigu a ka nam ka di ti mali. Dimbɔŋɔ mini saɣiŋgu ku tooi n-saɣim ka ti zaa beni, ka ku yɛn yuuni ni di saɣim. Maa nyɛ bɛ, to man ni ka a ti yɛli ŋɔ maa, a di wum dini a sɔŋ mina zaa, to a mi ni zaɣ ŋɔ maa, maa a pun yaai a no yɛma ni a ku deegi. Kpunkpaan mini Dagbaŋ mini daa kpe tam la, a daa chaŋ ti mali ba. Libya nim ni zabila, a chaŋ ti mali ba. Eh? Ka a daa maŋ ka a nyɛ yoli o. A zondo, ka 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 turi yɛtɔɣa n-nyɛli. Din beni nyɛla ni zaŋ li paagi. Nyama yisiya chaŋ. Yisiya doli chaŋ. Ni paagi. Chama ka ti kpe duu. Dom yɛlli yɛn saɣim ka afa limam nun ka ni bɔŋɔ ka a ti mali ka a zaɣili. Man kuli lan yaɣa. Dom ka nyin di pun dɔɣi ma bee bala. Tɔri zuɣu ni paagi n yaɣa. Ni yɛn ni paagi n yiŋa. Din beni m-bala maa. Kundi. N kan yɛli ma. N mi n bali ma yɛli. N bali ma ni ʒi ŋɔ ŋubiri ma hali ka dee ka dee wahala. Ke chaŋ ti zaŋ o na ni n zaɣisi ka o zaŋ ma n paya ma boo. N ka gba bi zaɣisi. A gba deeri mi pun. Ka chamiya yaa yi mali bindirigu ka mali kom chamiya ti zaŋ bindira maa zali n diri ka nyura amaa hali ka Naawuni zuɣu man miniya n miniya oi n miniya n miniya bɛ tab zuɣu. N ŋɔya o ko yɛn yɛlila lala ka ti yaa duɣi ti bimbila. Nyin gadama naa bin yɛri ka a yɛri maa. Ti dili. Ni gɔha, man ni niŋ ninvuɣ yɛrili n-shɛli, a ku tooi niŋ li. Oi, ba this time ŋuna ka lahi lan bala n kɔri Naawuni. Chama ka ti kpe duu yaa, di so. A nyɔɣu kpahi du ka ti n damballi. Man ni, eh, a tuma. N pɔna bala ka ti ka ti zaŋ yili ŋɔ duri maa n rent ti shɛba ka ka deeri liɣiri maa diri ka ti zaa beni. What is rent? N pɔ Naawuni. What is rent? Oi, a ku tooi bɔhi ma A bi la. chaŋ shikuru, mi duri anu, P5 ka a P5 mi ku tooi bɔhi ma la. What is rent? Chaŋ is rent. What is the calculation of rent? What, what is the evaluation contemplation of, of, of rent? So be yeli rent binshɛɣu amaa ti rent li. Look at me a foolish na nasty boy. Ka nasty boy so nyɛma n po Naawuni ka nasty boy. O niŋ a maŋ ka a chaŋ ti bo tuma tum. A gba kpaŋla a maŋa a gba kpaŋla a maŋa a tab chani a ʒi a na mi chaŋ a ʒi. A man yaa ni bɔrila a ʒi chani. To a yoli a bahi yoli maa. A liɣiri bɛ yoli a kana ti tali bɛ yoli. Chɛmla a ʒi ka bi bɔla ka bi bɔla Alahaʒi. Ka ti gba mi ni ti ba nyɛla alahaʒi. Ka a gba kpa nyini, a gba Amaa kpam ka nyini. ni tubo nyɛli ka a mali ti turi wuhiri a taba. Ti ku di vi a kɔbili. In fine. Kpam nyini. A kɔbili. A nina mɔhi ka a lula. Di mɔhi a nina ka n deegi. A nina ka n deegi. A noli yirigiri ka lɛm. Di yirigi ma. Di nyɛla a gba daa deela n yab noli. N gba deela a noli. A gbuna kpɛm ka gu zuɣu. A gba zaa gbuna kpɛm ka gu zuɣu a din ka n deegi. Vi ka a mali turi ma maa. A bɔɣiri lɛb lɛb ka deei. Di lɛb maa. Jitaaya. Binshɛɣu ka di kuli lɛb nyini nyɛ ka n siɣi. A taka ni nyɛ ni a bo tuma tima. Bin faliŋ. A gba zaa bin faliŋ. Bin poonfu. A gba bin poonfu. Bin nyuunfu. A gba zaa bin nyuunfu. Taka dirifu. Taka dirifu tu so taka dirifu. O Naawuni zuɣu bihi ŋɔ ŋuna shiri kuli lihimi niri dahi cheche ŋɔ. Cheche maa na pa chira ayɔbu kuli nyɛmi yi niŋli shɛm. Ee Razaku. A Razaku. Naam. Zaŋ bini na ti mili cheche ŋɔ. Cheche ŋɔ ni kana di chira ala. Yi daa yi ni ka cheche. A nyɛ o zaŋ cheche maa ni biɛli maa. What is your problem? Gafara. Eh, ga, eh. Yina bini la cheche. Niŋ ka kpuɣili zali maa ka n deei. Wula, alaafee. Alaafee. A yi yim maa. N chɛla di Parliament House. N ka ti n bɔri ka ti di ti kana ŋɔ alaafee. Wula. Di nyɛ zuɣupaɣa lansa bɛ duu. A'a, ka lansa yi daa nyaa. N zali kahigi mo, kahigi mo. Maa maa ni pila ka a di ŋɔ maa. Ti ʒini bee ti zaya? A naba ni ʒi zuɣusaa maa ti ʒiya. N labira ti yɛli ya domin taam maa. Alaafee. N tɔ. Lansa. Yɛlimaŋli a mi ka ti tin bɔŋɔ ti nyɛla Dagbaŋ dabba. Aba. A baŋ la a mi. A mi n wumdi a yɛltɔɣanima ka nyɛra a nyɛ bɛ o di zuɣu ka n yɛn yɛn kana ti paai a ka a baŋ dama a ti mi lansa yila gurinsi sani na Dagbamba nyɛ ti ni bɔŋɔ nima a baŋ la a nyɛ man ni ʒiya ŋɔ Naawuni zuɣu ka o tum o zuɣu ka n ku kpuɣi kabiri n vuhili N ti yɛn tuuli na ka a bi ti pa mani. A baŋ la a bɛ di zuɣu di pala a kani a zaŋ o na n ti mali o nahi na ka o kana niriba maa. O mali daŋ ka pun kpaai tobu n-nyɛ o na. A baŋ la a bɛ di zuɣu ka n yɛn yɛn kana ti paana n yɛla ka a baŋ ni lansa yaa o malila sulinsi ka pun kpaai tobu n-nyɛ o na. Di zuɣu ka n kana maa. Din beni m-bala. Have you explained your views? A yɛla a ni bɔri shɛli. A yɛla a ni bɔri shɛli ko. Baŋmi ni law article 24 chapter 6 din maŋmaŋ kana ti yɛli you who who came to somebody house to assassinate him or her Yaba. you cause by A nyɛla yaa tini bi koosiri binshɛɣu Nɔti koosi ya ŋɔ loori lan yɛn ŋɔ nɔti o tirili a baŋ lala. Nyɛ ni yɛli ŋɔ tractor driver yɛtɔɣa ka a yɛra. Ka tractor driver ni yɛra yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa ma ka di yɛtɔɣa ka a daa zaŋ na ka ti zaŋ bia ŋɔ ti a. Man bɔrimi ni a baŋ lansa o yila soli sani na Dagbaŋ dab maŋa bia m-bala di zuɣu ka n kana ŋɔ maa. So yɛn attack ma? Ka attack bo. Yɛn attack ma? Wɛn nyɛ attack bo. Yɛn attack ma yaa ni to zaŋ yi chaŋ di Wako Wako commission I can send you to Wako and they will defend me. Naawuni zuɣu Wako commission za Wako commission leader maa n piri bi tuzɔri yaa n vi m-bala. You can you can you can harass me for nothing. N bɔri ni yɛla shikuru n chaŋla shikuru you can come a ku tooi kpɛna n yiŋa na ti lari ma. Lansa is nothing. Lanta nyɛla nothing. Naawuni zuɣu nothing nothing no. Because if you subtract nothing before nothing you get nothing. Then bin nothing nothing ya da katrin daŋ maa ni. Shiri jiri kpe ma ya nyama zaŋ cheche maa yihina kaman chaŋ chandi. Ai mam mam bela duu ti wum ya. Zaŋ cheche yihi ma na kaman chaŋ chandi. Yɛla ŋɔ maa ka ti Eh, wum mba zonto. Mba zonto. Eh, zonto. Eh, nyama zaŋ cheche maa yihina. Zonto. Mba zonto. A piriba a piriba gbuna a zonto. A piriba ŋun be nyɛ shee ŋɔ. O ko kpee nyama bɔhima. A piriba ŋun be nyɛ shee maa ka o zonto. A piriba gbuna a zonto. You are nothing. Nyama. You are just you are control over nothing experience. Yaa nyɛ man mina yaa kpaa n kpa ka buulo. Naawuni zuɣu kpaa bee n kpa. A bi kpira. I will, N mi kpa bi yiri. I will invoke the kpaa. Yaa bi kpira. N kpaa invoke. Thank you. Ai, nyama. A bi mi ni nyaŋ. O yɛltɔɣa. O nini ni wali ka wasoso saŋ pili. Man bee na to a bi n che ka n biɛli nim to ka ku che ka n kun A biɛli n deegi a mi a kurikuri ni bi niŋ ŋɔ. Ka ba ni ʒiya maa bɔɣiri Jama niŋ nyɛla zaɣ sa bisimilahi gadi ku tooi doya kurikuri. Bɛ ti zaŋ tuma. Shigo, ka shigo daki na. Ka shigo, shigo daki na. Allah wallahi ba ba damuwa. Ko da bai yi ba ba yayi. Zo ka zamna. Paul shinge nima. To ni wuhiya ka yi baŋ ni ka ka ko nya paɣa. Ko ya ne? Ya matan nan ya dame ni har kaman boroboro ya fara cikin ruwa bai da dari kuma. Ai ai akwai soyayya. To na biya. O ya yin ya musu kiwo. Su mutu preko, su mutu preko. O Allah. Allah yi muna dangana. Soyayya dai. Nasara Allah na na gora miki soyayya. Soyayya. Allah. Oi, aboki ga. Ko bi kan baya mata. Ma lala ka baba puuni. Laa ka pun niŋda. Saha shɛli kam yɛn yɛli ka yi yɛli yaa ni n yɛrila yi baaba. Ŋun niri ku tooi mali o yidana ka je o. Kara ŋun ku tooi ku chɛli. Ai, bɔhi laa maa. Ai, m ma, di bi simsi ni ti shini o zuŋɔ. Di bɔri ya yom, ma o na zuŋɔ mi kpɛma. To zuŋɔ ka yi bi bu bia maa, sheege bihi n-nyɛ yi. Mani n-tin ya suli. Ban ni be sabili su ka o balli. A kurikuri a ni tooi to saɣim ŋɔ tiŋa a ku tooi to saɣim ŋɔ. Alaafee ka n dee bɔra maa. A nyɛ m paɣa ŋɔ maa yaa o yɛltɔɣa maa ni paai shɛm maa di paai tariga. Di zuɣu man ni bɔri shɛm yaa man yɛn zɔmi n bɛ n chɛbisi ba bɛ ku yɛn ʒimi nti wum ni man zoya. Man mini o ku tooi lan beni. M mini o ku tooi. Ka o kuli pala nira. Di zuɣu ni zo ka chɛ o. Di zuɣu a ti kuli neei biɛɣu bi nya ma, to nyin baŋ ni ni yɛla shɛli la m-bala. Ni zo, n ku tooi mali o. Zɔli, paɣa n suhuri ka n wulisi. Di yi kpalim zɔa ŋɔ yi chɛri zɔa. I yaa yaki zɔa nyin karichi kurigu ŋɔ n-zɔa. I nyama ŋɔ mari yɛtɔɣa shɛŋa ni n-ti ya. Pɔɣa yi ti nyin pɔɣa yɛla yi ti muki taaba la, di bi zɔra. I boorila so m-pahi so zuɣu ka o baŋ ni ma yaa ni n tooi mali pɔɣa maa yi. Lala. I bo so m-paai so zuɣu, Naawuni zuɣu, ŋun yiɣisi o nini ka chɛ. Ŋun yiɣisi o nini ka chɛ. Tin ti ŋɔ ŋɔ ku doya so, pɔɣu ku ti ya wulisi o maŋa, yi zaŋla so na m-paasi. A nya ka o labi ti fo. N nya ka o labi n-do m-maan doya hɔ kɔdu ku gbi ni kuɣili la. Naawuni zuɣu, i bo shɛli ka o ya kpali niŋla din tiri. N-tɔ. So maa ku nya nya ni shɛm la. N-tɔ. Emiya, m ba pa din na beni. Tɔ, pɔɣisara maa mi paai ti yi na, ba zɔya. Aba. Di ŋmanila o noosi, pɔɣisara. So man nya nyin da gbaai plan shɛli nya ti da chaŋ ba pa di maa saha mi naan gɔhi bia n lɔ amrɛnti tira naa. To ka ba piri nim maa m pun bi mi ba, wula ka yɛn niŋ m paai ba? Kani nya man beni ŋɔ maa. Nyini ni lahi mari zɔ ka yɛlli paai ka n bi suŋ ni. Ayama ŋuna n sɔŋ mi. Buɣim la dabahiri. To. Ka ti baŋ ti ya gbaai shee n paai yini. Ka ŋɔ ka a chaŋ ka labina yɛltɔɣa Nti nyin dee paai a baŋ ni ti paai bin zaŋ paɣa maa tima. Chɛla. Mari ŋuna man di pun bɔrila paɣa so ŋun yɛn ka a ti Ka chaŋ faai ma ka ba. labina yɛltɔɣa nya ka mi n ba pira. Ka n ba pira. Haba. A chaŋ a nya o. Ai di ŋuni yaa di lan yɛli pam. Ti ku chaŋ maa. Ya ti chaŋ maa. Ni chaŋ ti mali di shee. Nyin kamangura. Ti paai n duu. Chaŋ ti kpe duu. A pun niŋ ti yi. Ana bi mi. Di ŋuni chaŋ ti dii. Azonto. Azonto. Kai ka ku kari nima shɛbiri baaji ni chɛri ka n buɣim bɔhiri yɛltɔɣa ka a shɛbi. N ba Azonto ka o ti niŋ buɣim noli. Azonto! Ai! N ba Azonto ka wuli ka n bɔhiri yɛltɔɣa ka a shɛbi. Ai! Hey, la ilaha illallah. Viɛla n-na bala.